Like this is the one. Begin again. Which they get in. Totraw kusang man abo tam bupun jing beti hayang mani. Masang papasan din mo. Tam mani abo prothom. Sakab deh, sakab ini kan. Bono bojaga telang ka. Laya tulang kasih. Ngo paso tamong mani abo. Hasta hengkau tu terasa aku. Orang kaya apa noi? Kusang kata murid mungka. Mulu tu kira tanggu, kira tanggu. Tabuk tamu bokok rok semiada. Oh bisa saya mana? Mairok saya ni ya. Mai tu capi mana? paso bojaga monggo doktor rok telang ka. Doktor apa hasta hengkau nogono. Ko samno meeting sang thaye gang la bo sutana mo sungja bo paiti khia ka paiti thaye ujano kono gnya nai machar lai mani kai asun sak sawi thangai doctor ma sang lai kha tui ka sakata lai liya kai oro hospital la lang thanga ga ro susan na har hoi isa ha ma khaya kai khulai asana Uro bolte ngo Soalnya hospital lo. Koro sudah nahari hama paitata. Enggak aja kat telang mani pore tamu nih saya. Ada telang mani hingga borok don sini mang naiknya lain mani. Koi masuk naik aja kan. Orang itu bisa naik lihat sar emna kelai shu naik mani kayak duit mas nih. Noro lai shu nih deh. Tanggup kayu ke naik doh kata. Dulu saw kah kemat hang kata. Hai nih pore ngakai noro. Hai nih pore ngakai. Engko bermasalah online zamannya. Iya. Kita mau ngeklay itu nih. Kita bukan nopo. Paham lebih bisa ada konsep. Raham suaminya. Tam ngeklay calai itu nggak jangan. Sengke jadi kotam kaisana ni din modern kaisau. Dari paima bawan tu salah ya. Agi buta ngeklay men. Agi saya wakar jam. Kita kaima ni. Garip salang malia. Tanggup baik seperti Besar alat korok besar. Kono. Itu besar orang men. Mereka kaisa ni kota lain. Terus serai kai kalau banyak kaisa kelas ni. Kelas. Dan bawa cemana begani boleh disesuai. Ada besar besar bahaya kan. Koi mas dong ka. 2 मास सकिंग का Pas tamong mani abo. फर्स्ट तो बाला साउदो को वैक्सीन दिया गई बो को जे कोरोना वैक्सीन दिजा खांगा मन करे बो को खरंग सगले तो तरा सेर सेरंग जे गाफु आं सजा बना किरो डाक्टर ना जगे काम काई हने गाफु बो हमन हनि तो इनका वैक्सीन दिगन करे बो अनेक दिन परन का हमया इनका हमन परन ते इंटेंटिंग ताके बिने औ तो तरा कुला अंखा मन कुला हायम तो खाता इनके ताके मो मुनुई को ब्रासिंग खाता Hadi kata tak bisingau uko untuk tak kesang tak katui To teras hamani koidin ni pore roga am te pak. paman emo 2 mas sama Bising ti mung kata 2 mas lagi Tabu rugi ni bete hai sip bete hai. sisi sempat kharap atau enggak begitu Noro bojaga telang ka bela. sing bona kukulah ya pelangka bahasa kulah ya Aja kan ni boro roke kun tam ro misa. aben borodo cancer ini sauta dokter Ngo agor tola ro tenang jagda. Tam ni doge telang. orang kuisa rok kering yang boro asibida orang kuisa rok kering yang telang malia ingko ngono iko ingko ngono Tini to edisi hapang ni hoite haya keba bubagra ni sengkra ro khai sopai jak. Bong no tamu koina ni musu. Angomono koina mo suwa sini MDC sar khajak tini ingka bone ati kita suwaso kita rima khangkai sana angka boro gorib borak কোনো মতে আগে অটো চালক তো মছে তাবুক চালক মলে এবং সংসারে চলনা খুব অসুবিধা হইতো ঘটা
kita bono edisi hapang hite naik yang kai belen na sana sini sarsong ini faija kai borona kita subai makan kai belen kan sana hayang buagi tamro khai chai tong de mani agi itu kita misa duan de bang kai oto bak sam sai toman emne 3 mas oka kha 3 mas tak bomo bini ngo ni ngo khai bomo kai Govinda de Burma nong para ni mung khai Virendra de Burma para mo ngo bo bisina andaro to laksara bisi solintan beleno khai yokjak saldi borjorang ke to beleken kha tong mani tini Virendra de Burma para wong ka kaisa soileng tam cheni kaisa kami bising ka lal sora bisi ni andaro klayo chini ATC amchai oro jeng tini di boro chini rikutung bangna hini phaimani bisingte kaisa joining program bukai ka aboni yagulo jeng kaisa koktoma saima gaje chini khoroksa takuk chini tipra mothano khayo chiri city ni simi bo ancholik belaikino bo khoroksa ancholik minded borok tini gari chalogoi chao tini boni totrao kaisa bemarang jak abo tamong khani nai phaidi kisa nai thani ni sajama be jeng tini phai sopaika phiaba nai mani belai kino kaisa critical ekta situation boni totra bisingti kai saibom thayoi kaisa cancer porinotong thangka abo belai kino sangatik rog abo operation no khaini thakai khub huge rang khorchoni bepar kajei angobro sanamu chugo chini ADC hapango jeng tabok dipramo ta phaijak jeng jamansak jeng to chubanani chaitongnai aboni sathe joto lukurok borok bahaino chubanan nungtung angbo sakbai thang ani pocket ni hoite ang je bonaji bithi nangmani abang sakbai thang ang chubanai je nangmani abang chubanai ni ang kogri thangka en kogri jak nang abo kharani siminani khoroksa borok nang chongoi kalang tongo bo chugan chukai bithi na hanai bono charinai abo khainai and tai kaisa kongka chini ADC hapangni hoite bahaino chung nainai bono bumaike higher level o type treatment khaimano bono bahaike taibu ko kaham treatment khai hamrei mano karon boni nukhongo tai kep gurei bi khorsa tongo busa khornai no ko chela khorsa class 9 por jong tai khorsa ke graduate ko tabuk BA pass na thang tongo inke bi saisung no samung tangai boni nogo thangai bolong rok hogoi mane amsuke jengjal amsuke bikra tini chini borok amsuk jaga thangai soike abo sanani mote kaje abon bagino lukurong thane ang abo sanai je nor bahaino jungto chubanai no nor bahaino phaidi agokdi jung chini dofano khorsa yak romlai buskango jung romi matlang lai habon bagai nor chubana bagai buskango agokdi hambai ham tangai kai jungnugo taksu jara chini borok no treatment khaina kai jung basic bangno baire matlango Bangalore iya kai taibo onno city kotor rogo mega city area rogo iya kai mansokliya angka kai jung oro asamo kaisa silchora kaisa abo tongo hospital ni bumung kha tamjingo markunda rekhen tambo kaisa aro khub kaham no treatment ngo iya khaba jung Shillong rogo tlangi thango phiaba tabuk ango kokno sana thangya je bono mai jagan tlang ma thangnai kokkai chinaro bahaino tabuk jung koyekdin ni bisingono chinaro jung Apollo hospital tumna thang tongo Apollo hospital bai chini ADC hapang tabuk tie up khaina thang tongo angka kaisa better treatment khaina bagai jung ADC ono khumulungono chini headquarter ni campus ni bisingono jung kaisa better and best hospital jung treatment khaina ni bagai chini lukurongno treatment khaina ni seprena bagai jung tubi tongo jung dakti no abo joding thaka jung arono bono treatment khainai jung abo wansui tongo ar ungsokli abo hospital setup dakti ingli angke to yogi abono matlang nai phatrano abono sanamu suda hambai